Салам алейкум, юйюгюзге да игилик. Сиз жангылыкъланы кезиулю бериуюне къарайсыз. Тюзюнлей эфирде аны мен, Геккелян Казбек, бардырама. Бериуню оператив штабны билдириуюнден башлайбыз. Озгъан кюнледе право-низамны сакълаучу органланы къуллукъчулары Бахсан районда кърал бегимге къаржау тургъан сауутланнган биригиулени келечилери бла уруш этгендиле. Билдирилгеннге кёре, бешеуленни ёлтюргендиле, ол тийреде аслам сауут, чачдырыучу затла да тапхандыла. Ич ишле министерствону келечилеринден тёрт аскерчи жаралы болгъанды, деп билдиреди оператив штаб. Башха билдириуледен. Жашау журтланы хакъсыз приватизацияларын этерге берилген кезиуню ахырына дери 3 ай къалгъанды. 1 мартдан бегим кесини къарыуун тас этерикди. Бу магъаналы жумушну арт болжалгъа салгъанлагъа власть органла ишни тынчыракъ этерге кюрешгендиле. Энди адамны къолунда кесини атына ордери болса, жамауат наймны келишимлик къагъыты керек боллукъ тюйюлдю. Аны бла да къалмай, кърал президент къабыл кёрген закон коммунал тёлеуле бла борчлары болгъан адамлагъа да эркин этеди приватизацияны. Алай алкъа битеу къралда толусунлай жашау журтланы иеликге жазыугъа узакъды. Республикалы регистрация палатасындан билдиргенлерине кёре, шёндю приватизациялар этилген журтланы санын айтхан къыйынды. Бир къауум муниципал къуралыулада фатарла ведомстволаны бла муниципалитетлени иеликлеринде турадыла. Озгъан ёмюрню 90-чы жылларында приватизацияны асламысы этилген эди. Бусагъатда уа ол жумушну хакъсыз этерге эркинлик берген бегим ахырына жете тебирегени бла адамла да кёп келликдиле, деп айтадыла жууаплы ведомствода. Келир жылны март айындан сора приватизацияны хакъы ненча боллугъун белгили тюйюлдю. Минги тау тийресинде быйыл турист сезон кезиуден алгъа башланыргъа боллукъду. Жыл сайын аны декабрь айны 25-чисинде ачыучудула. Ол заманда келип башлайдыла курортха жамауат. Алай быйыл кюнню халы туризм бла жашагъан адамлагъа эригенди. Бу къауум кюнледе Минги тау тийресинде тохтаусуз къар жаугъанды. Билдириулеге кёре, бир-бир жерледе къарны теренлиги 220 сантиметр мардагъа жетгенди. Мир бла Эски Кругозор станцияланы ортасында лыжалада учуучу трассала хазырдыла. Бу жерлеге къарагъан службала аланы жарашдырып бошагъандыла, къарны малтап, учаргъа жарарча жолну сыйдам этгендиле. Трассаны кенгертиу ишле уа сентябрь айда окъуна тамамланнган эдиле. Энди ол энине 80 метрге дери жетип, халкъла аралы кёрюмдюлеге тийишлиликге келтирилгенди. Канат жолла да жарашдырылгъандыла, туристлени жюрютюп башлагъандыла. Бу кюнледе битеу дунияда жол авариялада жоюлгъан адамланы эсгередиле. Бизни къралда да ол кюннге жоралап, башха-башха жыйылыула, акцияла бла кенгешле ётдюрюледиле. Прохладный райондагъы ГИБДД къуллукъну бёлюмю бла ДОСААФ къурагъан спорт эришиулени да ол тизмеге жазаргъа боллукъду. Битеу дунияда жол авариялада кюн сайын 3000 адам жоюлады, жюз мингле бла адамла саулукъларына заран аладыла. Прохладныйда водительлени эришиулери жамауатны эслиликге чакъырыу магъананы жюрютген къуралыу болгъанды. ГИБДД къуллукъну билдириуюне кёре, аварияланы сылтауу 80 процентде руль артында жюргенлени эссизликлери бла былхымсызлыкълары бла байламлыды. Бирде терк жюрюп, бирде уа жол белгилени эслемей, ала кеслери, башха адамланы да жашауларына къоркъуу туудурадыла. Районда ДОСААФ къуллукъну башчысы Газалан Руслан ол шартланы чертип, адамланы сакъ болургъа чакъыргъанды. Битеу да эришиулеге сегиз къауум къатышхандыла. Аланы санында бир тиширыу да болгъанды. Зита Жемухова Прохладныйны автошколасын бошагъанды. Бери да хорлам ючюн келгенди. Машинаны жюрютген да ариу усталыкъды деп кёргюзтгендиле эришгенле. Биринчи мынга дери да кёп кере алчылыкъгъа тийишли бола тургъан Сергей Лагаза болгъанды. Жыйымдыкъ къауумланы санында уа Прохладна шахарчыла кишини алгъа жибермегендиле. Экинчиле Май районну келечилери, ючюнчюле уа Прохладна райончула болгъандыла. Къабарты-Малкъарны школларыны тамата классларыны окъуучулары бу кюнледе билимлерин кёргюзтгендиле. «Жаш тёлю бла культура» деген атны жюрютген конкурсну экинчи кезиуюне къатышыргъа республиканы башха-башха жерлеринден сабийле келгендиле. Окъуучула Къабарты-Малкъарны тийресинде жашагъан халкъланы адетлерин, тёрелерин билгенлерин кёргюзтгендиле. Жарым финалда демлеш къызыу халда бардырылгъанды. Ахырында юч алчы къауум белгили болгъанды. Бахсан шахарны ючюнчю школу, Нарткъаланы биринчи номерли лицейи эмда Къашхатауну школу киргендиле бек къарыулуланы санына. Бек билимли сабийлеге саугъала бергендиле. Дагъыда бир эришиу, бу жол сахна усталыкъда, Нальчикде кёп функциялы арада интернат школланы окъуучуларын жыйгъанды. Конкурсну атына «Близкие духом» деп атагъандыла, анга 10-дан 17-ге дери жыл санлары болгъан сабийле къатышхандыла. Финалгъа дери жаш адамла къараучуланы, жюри къауумну да эслерин алгъанлай тургъандыла. Хорлатыргъа бири да сюймей эди, аны себепли уа сахнада кертиси бла да тамашалыкъ оюн ётгенди. Даурбаслада фахмуларын кёргюзте, назмула окъуй эмда миллет тепсеуледе аякъ бюге сабийле залда жарыкъ байрам къурагъандыла. Культура бёлюмде кёп жылланы ишлеген адамла да сейир этип къарагъандыла алагъа. Хорламны бу жол Тырныауузну бла Терек шахарланы жыйымдыкъ къауумларына бергендиле. Экинчиле нарткъалачыла болгъандыла. Битеу жашчыкъла бла къызчыкълагъа грамотала бла дипломла бергендиле. Къабарты-Малкъарны Ара шахары Нальчикни Шимал Кавказ федерал округда культура жаны бла айырмалы болгъанын арт заманда мында бардырылгъан концертле бла бизге келген белгили бийик фахмулу адамла бла да ангыларгъа боллукъду. Бу кюнледе да ол ахшы тёре кесини юсюнден билдиргенди. «Умарина» деген Мордовия Республикадан жыр эм тепсеу ансамбль Нальчикде Къырал концерт залда Мордовия Россияны санына киргенли 1000 жыл толгъанына жоралап, ариу сахна оюн кёргюзтгенди. Бу ызда къуралыула къыралны 35 регионунда ётгендиле. Къабарты-Малкъар бла бу ансамбль къаршы шуёхлукъ жюрютюрге кёлленипди. Профсоюзланы юйюнде уа башха концерт жырчы эм назмучу Андрей Дементьев бла «Фабрика звёзд» проектни келечиси Марк Тишман къууандыргъандыла къараучуланы. Бир къауум жыл мындан алгъа бу эки адам бирге ишлеп башлагъан эдиле, андан бери айырылмайдыла. Жюреклеринде жашлыкъны, оюнчакълыкъны, жарыкъ кёллюлюкню да ачыкъларгъа кюрешгендиле жырчыла. Дементьевни назмуларына кёп жыр тагъылгъанды. Бек белгили артистле да чыкъгъандыла ала бла сахнагъа. Марк Тишман да аладан бири болгъанды. Культура шуёхлукъну мардасында быллай ариу къуралыула бизни республикада ётгенлери уа Къабарты-Малкъарны жамауатын къууандырмай къоймайдыла. Баям, ол бизни культура бёлюмюбюзню жетишимлерине хурмет болур. Спортдан билдириу. Черек районда аскер къолтушуудан республиканы биринчилиги ётгенди. Турнирге Къабарты-Малкъарны жери-жерлеринден 10-дан 17-ге дери жыл санлары болгъан жаш адамла къатышхандыла. Бу чемпионатны ётдюрюрге Бабугент элни бошдан сайламагъандыла. 10 жылдан бери бу элде аскер къол тутушуу спортну бек айырмалы тюрлюлеринден бирине саналады. Битеу да жангы спорт арагъа 150 адам жыйылгъанды. Хар ауурлукъда бек кючлюлени белгилегендиле. Ала энди Къабарты-Малкъарны Россия даражада турнирледе кёргюзтюрюкдюле. Аны бла бизни бериуюбюзню заманы бошалады. Ахшы кюнлю къалыгъыз. Бюгюн, августол айны 19-чусунда, Къабарты-Малкъарны тийресинде кюн булутлу бола, ачыла турлукъду. Терек районда 12 градус жылыу сакъланады. Минги Тау тийресинде кюндюз 6 градус жылылыкъ, кече уа 2-ге дери градус сууукълукъ сакъланады, кюн булутлу бола, ачыла турлукъду. Тырныауузда да алай, хауа 7 градусха дери жылынырыкъды. Бахсан, Чегем, Нарткъала шахарлада 11 градус жылыу, кюн булутлу боллукъду. Май эм Прохладный районлада да алай. Къашхатауда термометрле 10 градус жылылыкъ кёргюзтюрюкдюле. Республиканы Ара шахарында кюндюз 12, кече уа 3-ге дери градус жылылыкъ боллукъду деп билдиредиле кюнню халына къараучула.